E bario aki ya nos a ripara tin hopi sushi aki aya innecesariamente ke men ya si nos por haña koperashon di e habitantenan den bario ta hopi importante ya. E no ta pa e ta pa enkele pa e bario mes en general ke men e ta yuda e koperashon un ta yuda otro no. Invita ku ora awa yobe ya den e tainan kon sa wak e algun ròmelnan innecesariamente tira e bounan. Awa yobe ta yena den dje i vanzelf e ta desta e sangura. Koperashon di Selimar lo yuda hopi mes pa e bario i ya e habitantenan den bario mes tin ku koperá. Invita ku bo ta krea un mini dump no, un mini dump. Esei nos ta wak i ya nos ta pidi nan semper pa koperá, invita ku e konan aki ta sosodé no. Basi limpio ora ki di biaha kinanan. Nos lo bin ku heavy equipment tambe, tin sierto kaminda den e moni tambe tin sushi, anto nos ta take care di dje. Konstantemente tin sushedat, mi ta kere hende nan mes ta benta sushi tambe, anto kada biaha nos hasi limar tambe ta hasi limpi i ya nos ta pidi koperashon di pueblo tambe pa ta un tiki mas limpi. Nos a pone baki na sentro di bario Playa Pabou. Einan nos ta pone un akshon di bario riba un djadomingo kual nos ta yena mas o menos un 20 baki ongeveer di sushi. 20 baki di 30 yarda. Ke men ta hopi sushi ta. Nos ta sali hunto ku Selimar mas tanto inspekshoná e barionan i nos por bisa ku bario di Madiki a el a teleurstèl mi hopi pasobra e bario ta hopi sushi, hopi sushi mes. Konhuntamente ku Selimar un bia mas Nos ta laga pone baki, tin e diferente plugnan ku ta hasi diferente lokalidatnan limpi i nos por bisa ku e ta un herhal verhal. Dikon mi bisa un herhal verhal? Pasobra e plugnan ta hasié limpi awe, bo ta bin bek otro siman, e meun sushi nan atrobe, òf no meun sushi pero meun kamindanan tin meun sushi nan atrobe ku bo ta ya bo ta keda kemen konstantemente e meun plugnan den meun lugá ta keda hasi limpi, keda hasi limpi. Ta mester sali di bo ta koi awa hiba pa lamá. Den seno mes di City Inspector nos ta bezig ku un. Un kampaña di konsientisashon kaminda ku nos ta bai sa diferente pamfletnan, nos ta bai na diferente medionan di komunikashon, social media entre otro tambe, i nos ta bai buska manera di konsientisá e hendenan kiko ta e tegenwerkingnan di sushedat riba kaya. Tambe nos tin un plan pa bai kuminsá bai den e den e skolnan, pasobra bo kuminsá den mucha chikitonan nan me por papia ku nan mayornan ora nan bira mayornan tira algu riba kaya of algu asina nan por atendé riba dje bis'é ku nos ta siña na skol ku tal ta kos ta dañino ta tarda tantu aña pa e pa e disòlve den tera ku tur eseinan.